Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Vandredi le 16 Desanm. Nou demar bilten avek bann gran tit. Dan nou bilten laswar, Lotorite Meteorolozi in fer sorti alert oranz, dezyenm nivo alert pli o lo move tan, anmenmtan ki lapolis in raport bann ka dezas dan plizyer landrwa atraver Mahé. Lasanble in aprouv kreasyon en lazans ki pou regilariz servis swen kot lakour oubyen Home Care Agency. Lakour Dapel in dir ki in kapab rann zizman dan gran mazorite bann ka ki ti annan sa lannen. Touzour dan nouvel, nef nouvo solda i zwenn Lafors Defans Sesel, zot in resevwar zot sertifika e pret serman dan en seremoni apremidi. Prezidan Wavel Ramkalawan i dir ki i satisfe avek rezilta dezyenm some Lanmerik Lafrik e in met lanfaz lo nesesite annan en swivi pour asire ki Lanmerik i enplimant sa ki in promet. Annou aprezan swiv bann detay. Lotorite Servis Meteorolozi in fer sorti en alert nivo oranz ki dezyenm pli o, kot i pe averti ki pei pe an se moman eksperyans en move tan. Sa i dan en moman kot Sesel in antre dan son sezon lapli. Nou ti koz avek Sef Egzekitif Lotorite Servis Meteorolozi, Vincent Amelie, par telefonn, ki donn en kontrandi sitiasyon. An realite, sa i enn bann moman ki lontan nou pa war Sesel, sa ki konsern gro lapli. Actually, se sa ki nou pe eksperyanse la. I annan bann nyaz vreman aktiv dan nou rezyon. E bann nyaz ki ou kapab dir ki vreman, vreman aktiv. E se li ki pe responsab, ki pe donn nou sa bann lapli ki vreman for. Aktyelman la, nou pe ekspekte ki sa kondisyon pou kontinyen pandan lannwit. Akoz parey mon pe dir, en bon pe sa bann nyaz, kanmenm, enn i formen, lot apre i formen, i kontinyen formen, i kontinyen annan lenerzi, e sa pou kontinyen pandan lannwit. Aktyelman, bann model pe montre ki sa sitiasyon pou kontinyen menm pandan sa enn de zour ki pe vini. E i annan menm posibilite ki dan bann prosen zour ki pe vini, i annan en tanpet ki pou kapab devlope dan sides avek nou rezyon. I pa en tanpet ki pou afekte nou, me selman i en lendikasyon ki latmosfer dan Losean Endyen la i vreman enstab pour devlop bann aktivite parey. Konsey se ki la en moman pour pran prekosyon, akoz sitiasyon se ki later in fini absorb bon pe delo, e la ou kapab, si ou pa pe pran bann prekosyon neseser, la ou kapab konmans ganny later ki sape, ki debouli later, sitiasyon flooding. Alor, tou bann prekosyon ki nou kapab annan kontrol lo la, i enportan ki la nou fer sa ki neseser pour si ou le mitigate ou redwir bann sitiasyon kot i kapab afekte bann propriyete, afekte, e menm en threat pour lo kote nou lavi an zeneral. E i enportan osi pour dir se ki i napa nanryen abnormal avek sa kondisyon letan. I vre ki nou sezon lapli in konmans en pe an retar, me finalman i la. E Desanm e Zanvye i de mwa pandan nou sezon lapli kot nou ganny plis lapli. Alor sa kondisyon letan, menm si mon dir o konmansman, i en bon pe letan depi ler nou pa ankor war en lapli parey, me letan i arive pandan nou sezon lapli, i en sitiasyon ki normal pandan nou sezon lapli. Lo son kote, Sant Komann Lapolis in raporte ki i pe ganny plizyer kout telefonn kot in annan dega swivan sa kondisyon gro lapli en pe partou atraver Mahé. E i pe demann manm piblik pour aret kontakte laliny dirzans si zot napa en rapor ou lensidan serye. Serzan Julinho Nourrice i koz lo sitiasyon atraver en konversasyon telefonn ki nou'n fer avek li en pe letan pase. Nou pe resevwar bokou call en pti pe partou lo Mahé, i enkli Ferryland, La Retraite, Les Mamelles, Mont Buxton, Majoie, e lezot landrwa ankor kot delo in monte, i annan lateras ki'n grennen, e bann ros osi ki'n grennen, in tonm lo semen. Pour le moman, nou napa okenn lensidan ki involve casualties, me i annan landrwa osi kot nou pe ganny bann dibwa ki'n desire, in tonm lo semen, kot i pe kree en lobstak. E en konsern osi ki nou pe pas avek manm piblik la, ki nou annan emergency call ki zot in fer krwar konmkwa pour dir annan dife Castor Road. Lapolis avek firemen in deplase imedyatman. Ler zot in ariv dan sa landrwa, i napa okenn dife. E nou pe demann manm piblik pour zot pran en pti pe pli serye, akoz letan zot pe fer sa bann dimoun deplase, mazinen pour dir i annan dezas deryer ki nou bann dimoun osi i bezwen led dan bann landrwa kot pe arive. Pour le moman, nou pe kordin lo kote nou bann zofisye, lot, sak departman konsernen ganny enformen lo bann call ki relye avek zot departman, e tou nou bann zofisye lapolis i an se moman lo standby. La nou pe demann manm piblik pour si zot napa nanryen pour fer dan semen, evite desann, plito reste se zot, akoz ler zot pe desann dan semen, zot annan risk kapab osi fer aksidan, e zot pe koz en pti pe plis trafik osi. Nou pe demann manm piblik pour zot konport zot en pti pe lo semen osi. E Departman Lapolis pe ankor enn fwa lans lapel avek manm piblik e motoris ki vi ki tou aktivite lo nivo nasyonal in cancel avek lapli ki pe persiste pour pa lo semen amwen ki i vreman annan i bezwen. E vi ki an se moman vizibilite i ba, dimoun pe osi ganny demande pour pran byen, pardon, prekosyon pour evit okenn lensidan serye. Nou al lo en lot nouvel aprezan. Gouvernman in propoz kreasyon en lazans ki pou regilariz servis swen kot lakour oubyen Home Care Agency. Ziska prezan, se Lazans pour Proteksyon Sosyal ki ti pe zer sa servis pour bann dimoun aze ki bezwen lasistans en carer. Me ozordi, Lasanble Nasyonal in aprouv en prozedlwa lo sa size. Ziska prezan, sa servis pour donn swen bann dimoun aze oubyen bann ki enkapab kot lakour oubyen home care, in ganny zere par Lazans pour Proteksyon Sosyal. Me tou sa pe sanze byento, swivan laprouvasyon en prozedlwa ozordi par Lasanble Nasyonal, sa servis pou transfer anba en nouvo lazans ki apel Home Care Agency. Dan son bann remark lentrodiksyon bomaten, Minis ki responsab pour Lafanmir ti eksplik bann fonksyon sa lazans lo swen kot lakour. Sa prozedlwa i fer provizyon pour sa lazans annan antou 11 fonksyon konm swivan: zer e regilariz servis swen kot lakour, administre tou laplikasyon dimoun ki pe rod servis swen kot lakour, mentenir en rezis bann resipyan ek bann carer, anrezistre bann carer e resipyan, anrezistre dimoun ki anvi donn servis konman carer, monitor e evalye nivo servis ki carer pe donnen dapre standar ki ganny etabli, rekonnet bann lorganizasyon ou lotorite konpetan ki donn formasyon bann carer e osi fasilit formasyon pour dimoun ki napa sertifika, ede remedye bann konsern ki ganny raporte lo servis swen kot lakour ant sa resipyan e carer, aste servis avek lezot operater ki'n anrezistre pour donn servis swen kot lakour an ka i neseser, zer okenn lezot skim ki a ganny determinen, e 11enm, fer lezot fonksyon ki a ganny preskri. Sa prozedlwa i annan tou son detay, par egzanp, lo fason pour fer laplikasyon pour ganny en carer, ki kalite formasyon ki zot bezwen annan, ki fason pour en dimoun swazir son prop carer ki li fer li plezir, e prozedlwa i osi dir ki lazans Home Care i kapab cancel lanrezistreman en carer ki pa pe fer son louvraz dan en fason konvenab. Tou sa bann regilasyon ti neseser dapre detrwa MNA ki ti pran laparol lo sa prozedlwa, akoz zot dir tro souvan ti annan labi, en kantite labi. Ti annan labi sa sistenm, par egzanp, al travay 8 er, 9 er bomaten, ou lo semen pe al se ou. Me i annan MNA ki'n dir ki i annan de ka kot carer in abiz bann dimoun ki zot travay avek. Dan Belonie, mon pas dan en lakaz, mon war msye asiz, bones. I dan en diapers, pa konnen pour konbyen zour, he's passed his feces, mon raporte, i pran en mwan pour zot reakte lo la, dan lalwa i fer 10 zour pour asire ki sa monitoring officer i raport avek CEO. Mon dir mersi, mon swe se ki sa 10 zour, nou pou kapab mentenir sa 10 zour, en. Akoz finalman dan en mwan, sa msye in fini sanz lokasyon, e rapor ki travayer sosyal i fer, i dir konmkwa sa msye pe dir i pe ganny swen apropriye. E byensir, si ou pe al fer en rapor dan prezans sa dimoun ki pe abiz li, ki ou krwar sa viktim pou dir? Come on! Dirizan lopozisyon Sebastien Pillay ti lev sa size kontra dan prozedlwa, en carer i en travayer endepandan e pa en travayer formel ki anploye par lazans. Kontra i ant en resipyan e sa carer, me se lazans ki pou prepar sa kontra ki tou le de parti pou bezwen sinyen. Mon ti ava ekspekte ki lalwa ti ava fer kler lentansyon annan en relasyon tripartit, trwa parti ant lazans, carer e sa resipyan, e sa dimoun, sa benefisyer. Me ler mon regard lalwa, i pa fer sa ditou. Annefe, i annan en landrwa kot i montre ou klerman lentansyon lalwa, kot lazans li son main role se act konman, mon pou dir, en bystander. E tou sa ki'n ganny dir, par egzanp, pou fer carer ganny loan, pou fer carer ganny isi laba, pa pou arive. I pa pou arive akoz sa pa en formalizasyon. Mazin byen, nou'n dir pou dir carer i vin en independent service provider. Carers will not be employed. Bann konsern, propozisyon lo zesyon sa lazans, ki osi enportan, i osi enportan, lo zesyon, lo ki mannyer lazans pou fonksyonnen. Me mon pa krwar, Mr Speaker, si ozordi nou pe merit al debat lo la. Posibilite i pou la li. Posibilite i pou la. Pour letan nou'n ganny sa lalwa e lazans in etabli, i pou annan son CEO, i pou annan board, i pou annan tou son bann travayer, e nou, nou a byen kontan pour nou revin ankor dan Lasanble pour tou sa bann larestan keksoz konsernan sirtou bann pti detay lo ki mannyer pou annan kriter, ensidswit. E dan vot final alafen sa sesyon, 16 MNA ti vot an faver sa prozedlwa, 10 pa ti vote. Sa ti osi dernyen sesyon pour sa lannen, dat pa ankor fikse pour reouvertir Lasanble Nasyonal, me Speaker in dir ki i pa pou avan lafen Fevriye. Dan lanons pour ferm Lakour Dapel pour sa lannen, Prezidan Lakour Dapel, Anthony Fernando, ti donn detay bann ka ki sa Lakour in ekoute, in dir ki sa Lakour in ariv lo en zizman dan mazorite bann ka e laplipar sa ki reste, zizman pou rann an Avril lannen prosenn. Ka rapel Laura Valabhji in enn ki'n mansyonnen devan Lakour Dapel bomaten. Nou rapel ki Laura Valabhji i en akize dan ka posesyon zarm ilegal e apre son demann pour ganny large lo kosyon, Lakour Siprem ti rezet sa demann. Son ka devan Lakour Dapel se pour ranvers sa desizyon. Lakour Dapel in anvoy sa ka pour kontinyen ekoute lannen prosenn. Sa in enn bann rar ka ki Lakour Dapel in konmans ekoute, me pa ankor rann en zizman. Letan i ti pe donn detay bann ka ki sa Lakour in ekoute avan ki sa Lakour i fermen, Prezidan Lakour Dapel Anthony Fernando in dir ki pour sa lannen depi Zanvye ziska ozordi, Lakour Dapel in rann zizman dan 26 ka rapel kriminel. E i reste set sa bann ka rapel kriminel ki pou rann zizman an Avril lannen prosenn, e trwa lot ka rapel, touzour kriminel, pou rann zizman pli tar. Dan ka rapel sivil, Lakour Dapel in rann zizman dan 77 ka sivil pour sa lannen, 25 ki pou rann zizman an Avril, ki fer i reste 35 ka antou pour ekoute pli tar. Ladan, nef ti depi lannen pase. E i osi reste en ka sivil depi 2020. Lakour in osi rann zizman dan 53 lezot ka, ki fer i reste zis 10. An gro, Lakour Dapel in rann zizman dan 156 ka antou, ki fer i reste 63 ka pour ekoute e rann zizman. An se moman, napa okenn ka konstitisyonnel devan Lakour Dapel. Dan son remark, Ziz Fernando ti fer bann avoka rapel ki zot bezwen fer byen zot louvraz. I also kindly request of you lawyers to please check the position pertaining to the appeals you have filed. In the last August session, we had to adjourn a case for this session because it was only lately that it was discovered that one of the parties to the case had passed away and no steps had been taken for substitution. And another case had to be adjourned as the appellant had not taken the necessary steps to ensure that the summons was served on all the respondents. Please take care in filing the grounds of appeal and heads of argument, and do so in accordance with the time limits set out in the Court of Appeal rules and the practice directions issued by the court. Do not file grounds of appeal that are vague, repetitive or voluminous. Also, when filing authorities, please highlight the relevant parts rather than simply giving us bundles of authorities. La i ti azoute ki Lakour e bann ziz osi i annan en rol pour zwe. We justices should also bear in mind that we should deliver our judgments on time, unless there is very good reason for postponing the delivery of judgments. We should not be insensitive to the feelings of those litigants awaiting anxiously to see the outcome of their cases. We should always put ourselves in their position. Concern for others and due diligence is an attribute we all must have, and if not, cultivate. It has always been my wish to deliver judgments of cases heard during a session at the end of the session. At its most, the judgment of a case should not be delayed for a period of more than 2 months after the conclusion of the hearing, and that too only for very good reason. We judges and lawyers should strive for expeditious delivery of justice to keep up the respect, and trust people have on the judiciary. Konman remark final, Ziz Fernando ti fer rapel ki lazistis i enportan partou otour lemonn. Lafors Defans Sesel in ganny nef nouvo solda, la ki sa lafors pe met bokou lanfaz lo sekirite maritim. Seremoni pret serman ek prezantasyon sertifika ti fer apremidi kot baz Gard Lakot. 11 lantrener dan Lafors Defans ki'n termin en kour en an ti osi resevwar zot sertifika. Ruben Gillis i pret serman ozordi pour servi dan Lafors Defans Sesel. I ti form par en group 24 zenn ki ti konmans lantrennman an Septanm. Me apre sa 16 semenn, i annan selman nef zot ki'n konplet sa lantrennman. Pandan sa seremoni pret serman e prezantasyon sertifika, Ruben, aze 21 an, ti resevwar pri pour meyer performans. I dir ki sa ki'n ed li, se ki i pa'n konsantre lo bann difikilte, me plito lo bann rekonpans. Sa ki'n pous mwan pour mwan ganny sa achievement, i se ki sa lespri ki mon bezwen come back to mon fanmir. E determinasyon osi ki mon bezwen pouse, donnen, donnen, me akoz napa nanryen ki pa fini, konbyen ti difisil, ti tough, mon konnen pour dir sa moman pou fini, e benefis i bokou plis ki mon kapab anmennen. E mon annan bokou plis mon fer letan mon fini. So, mon met mon lespri lo sa ki mon pe fer demen, parey ozordi. Kan mi fer mal ozordi, demen mon pou ganny mon rekonpans. I fer mal pour ki sa bann ki'n vini lo boner, i pa'n kapab tenir akoz nou tou nou ti annan moral konmsi pour fini sa training. E nou ki'n demoralize, in ale, me sa ki'n reste la, mon kapab dir pour dir sa mon frer, sa mon ser, nou kantite avek kanmarad, tonbe, releve, larm in marse dan nou lizye, apiy lo zepol selman. Tou sa ki nou'n pas ladan, nou tou nou arive fer li ozordi, e mon fyer pour zot, mon fyer pour mon team, mon fyer pour mon lekor. De lezot zenn ti osi ganny pri. Joey Constant in ganny pri pour meyer performans lo kote pratik e pour nivo akademik, se Jeremiah Kimai ki'n pran pri. Dan sa seremoni, Sef Lafors Defans, Brigadye Michael Rosette, ti osi met paviyon Sesel lo lebra gos sa bann solda. Brigadye Rosette in demann sa bann zenn pour sezi bann loportinite ki prezant devan zot. Menm avek nef zenn, Lafors Defans in atenn son lobzektif. In nobou ekip sa bann nouvo solda avek tou sa bagaz de baz akademik ek pratik ki zot bezwen pour konmans zot nouvo parkour konman en solda avek Lafors Defans. Ozordi, lanfaz nou bann loperasyon se dan sekter maritim, pour nou protez bann zonn maritim avek tou son bann resours ki egziste ladan. Nou anpes bann aktivite ilegal pran plas e osi donn sekour lo lanmer an ka i annan bann detres. Tou sa bann aktivite ki Lafors Defans i fer i enportan e i anmenn bokou loportinite pour bann zenn solda. Alors, mon demann zot tou pour sezi sa bann sans, ekoute, aprann, e bann ki annan kapasite pour ganny loportinite pour al fer letid avanse pli tar, swa Sesel menm ou aletranze. Sa i pou permet zot avanse dan zot karyer. Lafors Defans in osi prezant sertifika avek 11 lantrener dan sa lafors ki'n konplet lantrennman pour bann enstrikter, en lantrennman ki'n dire pour en an. Dan sa kategori osi, in annan pri pour meyer performans. E sa in al pour Staff Sergeant Darrell Payet, ki annan 19 an dan larme e ki en enstrikter depi 2011. Bon, sa training ki mon'n fer la, pou ed mwan plis dan mon karyer, kot la mon'n aprann bokou plis keksoz ki avan nou pa ti tro konnen. Me la, ek bann teknolozi, mannyer pe bouze, zenn, mannyer i ete konmela, nou ganny plis, alor nou kapab teach zot plis keksoz. Akoz zenn konmela i en pe pli, pa parey avan. So, konmela, sa training pou ed nou, pou kapab mould zot, devlop zot, pou kapab zwenn militer, e tenir bann training ki vini avek. Vi ki ou'n ganny sa pri Best Overall, petet ou a dir nou ki mannyer ou santi? Vreman kontan. Ou'n sakrifye e ou war en gran lakonplisman ki menm fanmir e mon krwar tou dimoun dan larme, zot konnen pour dir, be, Staff Payet i devlop, i kapab fer keksoz. Sa nef nouvo solda pou aprezan servi swa dan lafors aeryen, gard lakot oubyen dan militer. Nou kontinyen avek nouvel. Konseye Ameriken pour Sesel in ariv dan pei ozordi, James Donegan, pou responsab pour mentenir relasyon bilateral ek miltilateral Lanmerik avek Sesel. I pou osi responsab pour zer bann priyorite diplomatik, ekonomik ek polisi ki relye avek sekirite ki pe agrandi e ki gouvernman Lanmerik ek Sesel i partaze. Larive Msye Donegan konman en konseye Sesel i form parti zefor gouvernman Ameriken pour agrandi e ranforsi relasyon bilateral ant Lanmerik ek Sesel par konmans etabli en prezans permanan isi. Son biro i sitye dan batiman Oliaji Trade Center anvil. Ranforsi kooperasyon ant Sesel ek Rodrig lo nivo kiltirel ti diskisyon prensipal ki Komisyoner pour Lar e Kiltir Rodrig, Joseph Varok Ravina, ti fer pandan son vizit kourtwazi lo Sekreter Zeneral pour Lenstiti Nasyonal pour Kiltir, Leritaz ek Lar, David André, bomaten. I osi pe koensid avek selebrasyon premye laniverser depi ki moutya in ganny enskri konman en leritaz entanzib UNESCO. Vizit Msye Ravina, ki pe akonpannyen par zofisye ansarz Departman Kiltir e Lar Rodrig, Jean-Paul Collin, pe fer lo lenvitasyon Msye André, ki resaman ti diriz en delegasyon Sesel lo en vizit Rodrig alokazyon Festival Kreol Rodrige. Sesel ek Rodrig, de pei zil dan Losean Endyen, i partaz bokou an term zot pozisyon zeografik, listwar ek tradisyon. Me ozordi, se zot kiltir komen ki lakoz vizit lesanz ki Komisyoner pour Lar e Kiltir Zil Rodrig pe fer Sesel. Bomaten, Sekreter Zeneral pour Lenstiti Nasyonal pour Kiltir, Leritaz ek Lar, David André, ti akeyir Msye Ravina ek son zofisye ansarz Departman Lar e Kiltir, Jean-Paul Collin, dan en rankont ki ti fer kot biro mer lavil. Rodrig vreman i en landrwa ki tre ser pour nou e nou le fer sir zot ganny tou sa lenportans ki zot merite. Msye Ravina pou isi pour 4 zour. Apard ki bann diskisyon bilateral lo kooperasyon kiltirel ant le de zil, delegasyon Rodrig pou partisip dan bann aktivite ki'n prevwar pour selebre en an lenskripsyon moutya dan lalis leritaz entanzib UNESCO. Lefe ki moutya tanbour Rodrige ti osi ganny azoute lo sa lalis 4 an pase, sa i en domenn lesanz ant le de pei, sirtou pour bann zenn. Bann lesanz ki nou pe annan, byensir, par rapor a nou bann kiltir, nou bann tradisyon ki nou ti annan, par egzanp, sur le sega tanbour, nou fason danse, nou fason manze, nou ladans, en pti pe tou seki tous a nou bann kiltir tradisyonnel ki nou bann anset fin les nou, ki si nou la, se ki nou pe anvi pour protez sa bann tradisyon la, nou pe anvi pour valoriz li e an menm tan anmenn li ver sa zenn zenerasyon ki nou annan ozordi la. Lefe ki mo komiser de la zenes, e mo kapab dir ki mo dan gouvernman, e mo tenir a donn tou le sipor, tou le soutyen ki bezwen pour ki bann zenes la kapab anmenn a byen bann proze o nivo tradisyon, kiltir ki zot annan. Mon vreman kontan ki zot in kapab vini la avek nou pour nou kontinyen sa demars dan sa lesanz ki nou'n fer, pour nou prensipalman rapros sa de zil, Rodrig avek Sesel. Akoz nou toulede nou annan kiltir kreol e nou anvi prezerv nou kiltir kreol e pour vwar ki mannyer nou kapab partaz bann keksoz avek kanmarad. I annan keksoz ki Rodrig definitivman i pou aprann avek nou, e definitivman osi i annan keksoz ki nou, nou pou aprann avek Rodrig. Par egzanp, o nivo lartizana ki nou anvi devlope, zot annan en lendistri lartizana kanmenm ki ase byen organize, ki tre byen, e konman nou kapab travay ansanm, e osi konman zot petet zot pou revwar zot striktir ki ankadre lar, leritaz e kiltir Rodrig. E mon krwar sa i pou en lesanz vreman enteresan. Me lo kote valer kreol e tradisyonnel, Msye André i dir ki Sesel i merit aprann avek Rodrig, ki'n reisi prezerv sa bann valer pour plizyer zenerasyon. Ou konnen, en keksoz ki'n frap mwan Rodrig, sa valer ki zot annan, valer kreol, bann tradisyon ki zot annan, pour mwan sa i en keksoz formidab. Sa ki en larises ki mon santi nou, nou'n perdi Sesel. Rodrig en pei kot mon'n ale, mon'n santi mwan alez, mon'n santi mwan an sekirite, dimoun i zanti, konman mon kapab dir sa, zot akeyan. Delegasyon Rodrige pou kit Sesel Dimans. Kliyan pou kontinyen ganny akse avek bann nimero telefonn ler zot apel bann servis pour nimero telefonn oubyen ler zot fer resers lo internet pour nimero telefonn. Departman Teknolozi Kominikasyon Lenformasyon in donn sa lasirans apre ki in anons en desizyon pour fer li nepli obligatwar pour bann liv nimero telefonn ganny enprimen. Dan en kominike lapres, DICT dir ki bann lakonpannyen ki fourni servis telekominikasyon i touzour oblize pour donn zot kliyan avek en servis ler zot pe rod en nimero telefonn e fourni en sistenm lalis nimero telefonn atraver internet. Sa desizyon i vin apre ki en letid in fer par Biro Statistik Nasyonal e ki'n konfirmen ki lentere e demann piblik dan liv nimero telefonn in redwir. DICT dir ki lavans dan teknolozi e sanzman dan konportman konsomater, kot zot pe servi plis bann servis broadband lo laliny telefonn fiks e portab, e kot zot kapab ganny nimero telefonn atraver internet, i kapab rezon akoz pe annan mwens dimoun ki pe servi liv telefonn ou directory. Mega Fair ki Entertainment Zilwa pe organize kot lasal NSC Roche Caiman i kontinyen demen e pou ale ziska tar dan lannwit. Enn bann organizater, Alain Bacot, in konfirmen ki sa aktivite pou ale pandan sa de zour ki pe vini, parey ti'n planifye malgre letan lapli. I annan en levantay prodwi ki manm piblik i kapab aste. Lanbyans kot lasal NSC Roche Caiman in reste sonm depi bomaten pour rezon lapli, me sa pa ti'n anpes plizyer biznes, gran e pti, desann lo sa premye zour sa aktivite ki'n ganny dekrir konman en mega Christmas fair. Pour sa lafwar, i annan plizyer prodwi an vant, tel ki bann prodwi lokal, prodwi elektronik, prodwi bote, zouzou pour zanfan, bizou, parmi lezot. La parey ou war nou annan varyete zouzou, la nou dan seksyon pour fiy. Nou annan diferan kalite varyete, diferan kalite pri, e nou annan plis ankor pour nou mete. Isi nou annan bann varyete set, bann set ki annan pandan avek zanno, i varyete pri, tou sa ki la. E osi nou annan sa bann ki avek son sernon, napa zanno, nou annan zis son pandan ek son sernon. Nou annan nou bann kamera sekirite, nou bann kestyon sekirite ki nou annan. Tou nou bann kamera, plizoumwen, i color view. Apre nou annan nou bann alarm system, access control, nou annan nou bann timer. Apre, lately, la nou pe promot en pe nou bann solar. Nou bann light solar panel, nou annan lights, apre nou annan kamera osi, kek solar. Nou, nou lakonpannyen, nou deal for bann keksoz elektronik. So nou pran, par egzanp, nou annan mobile, nou annan tablets, bann tablets pour manrmay, ranges from around bann 800 roupi, 800 roupi all the way to so bann high-end, 2000, 4000 roupi. Nou annan bann prodwi lapo parey sa, ki bon pour eczema. Epi isi nou annan nou bann shampoo seve, ki en shampoo two in one, i annan son conditioner tou ansanm. Epi sa ki la nou annan nou en prodwi lapo, parey pour bann problenm dat ankor, eczema, bann skin rash. Direkter Entertainment Zilwa, Alain Bacot, in dir ki mazorite aktivite pou deroul parey ti'n progranmen, menm si pour ozordi serten in cancel pour rezon lapli. Zis sa bout zannimo ki ozordi nou pa pou mete akoz i annan en pti delo ki'n monte. Ou menm, ou personnelman, letan ou regarde, ki mannyer ou vwar keksoz ou? Mon war tou bann partisipan in turn up, sa i donn mwan en gran ankourazman pour kontinyen. Mon annan sitan keksoz mon'n met an plas la anba NSC Hall. Nou annan sa car show Dimans ki pou ganny fer, e Sanmdi zot pou display tou zot bann zoli loto, bann bato, you name it, bann Tesla. I annan en Tesla ki premye fwa i ariv Sesel, e sa dimoun pe look forward pour vin gete. Apre mon pou annan entertainment par sa mazisyen. So mon annan sitan keksoz, parey ou war bann zoli stall in mete partou, mon annan Mass Million, mon annan Euro osi ki pou fer bann free medical testing. So mon annan ase, mon annan bar, mon annan restoran. Kantmenm sa pti lapli, nou isi nou anba kouver, nou annan bis SPTC ki pe fer shuttle, so mon pa per nanryen, dimoun desann an gran nonm, vin donn nou sipor, vin partisip ek nou. Mega Christmas Fair i kontinyen demen ek Dimans. Piblik pou osi kapab aste tiket lotri pour ganny en jeep konman premye pri. E nou retourn lo sitiasyon move tan ki pe afekte nou aktyelman. I annan lapolis ki'n konfirmen ki en madanm i manke swivan lensidan kot transpor ki i ti ladan ansanm avek de lezot dimoun ti tonm dan larivyer ki ti'n inonde Grand Anse. Diferan lazans in mobilize dan en loperasyon pour rod li. Antretan, sa de lezot dimoun ki ti dan sa transpor in ganny anmennen kot sant lasante Anse Boileau pour tretman. En sant loperasyon dirzans pour kordin travay swivan bann demann pour lasistans pandan sa move tan ki nou pe eksperyanse in met an plas. Sa sant loperasyon dirzans i tonm anba parasol Divizyon Zesyon Risk ek Dezas, DRMD. Nou ti koz avek en zofisye kot DRMD, Daniel Setoup, en pti pe letan pase. I annan en desizyon nasyonal ki'n ganny pran pour nou set up en sistenm kordinasyon anba parasol DRMD, kot la prezan nou pe konmans mobiliz nou bann dimoun pour met sa sistenm an plas e pour nou kapab konmans kordin en pti pe pli byen bann repons ki pe arive. Me selman, antretan, tanporerman, gouvernman lokal ti annan serten striktir ki zot ti pe fer marse lo en nivo nasyonal, me la aprezan zot pou sort of pas sa en pe anba sistenm nou National Emergency Operations Centre, kot la aprezan nou pou konmans pran en pti git sa kordinasyon. Nou pa pe sanz lafason ki mannyer nou pe reponn, me sinon nou pe anmenn en pti pe plis kordinasyon pour fer sir nou pa pe mord lo lipye kanmarad e ki nou kapab attend tou bann lensidan ki pe arive en pe partou, partou. Pour le moman, pa ankor kapab fini anmas tou bann lenformasyon, so mon pou napa en sif egzak vreman ki kantite lensidan ki'n annan, me selman baze lo lenformasyon ki nou annan, bann lensidan in plizoumwen konsantre en pe lo bann rezyon lakot. In ler pour nou konmans pran en pti git nou responsabilite. Si nou pa bezwen deplase, nou pa deplase, nou reste kot lakaz. E menm parfwa nou konnen i annan bann serten, parey nou'n dir dan lepase osi, ou annan ou bann rigol ki pas obor ou, ou annan ou bann pye dibwa, etsetera, ki ou devret pran ka avek, pa zis ler letan lapli, ki aprezan ler zot deside tonbe or glise, whatever, kot la aprezan, finally, zot war zot pe tay deryer lazans pour fer en mirak arive sitan vit. Nou pa pou kapab reponn sito parey zot ti ava ekspekte, senpleman akoz nou annan de trwa diferan sitiasyon nou pe deal avek. So, i annan serten bout ki zot, konman manm piblik, zot kapab konmans pran serten ka avek, zot kapab konmans handle li lo zot kote, e nou, nou ava vin siport zot pour zot kapab deal avek zot bann sitiasyon. Me selman advice ki mon pou donnen, si ou pa bezwen deplase, ou pa deplase. Si i annan okenn rigol dan ou zalantour ki lo ou propriyete ou menm, ou ki la aswar, ou war pour dir i kapab vin en danze pour ou, fer en zefor pour ou kapab vreman ale debous sa rigol e pran bann prekosyon osi. Nou kontinyen avek nouvel. Lekor en zonm 64 an in ganny dekouver pros obor son lakaz Anse Gouvernman, Baie Lazare, ozordi bomaten. Lapolis in dir dan en kominike lapres ki sa ti anviron 3 erdtan apre ki ti'n ganny raporte manke kot son lakour par en manm fanmir ver 6 er bomaten. En lanket in konmanse an atandan rezilta letopsi pour etabli sirkonstans lakoz son lanmor. Lapolis in osi raporte ki en garson 24 an sorti Anse Réunion, La Digue, in admet lopital Baie Ste Anne Praslin e son kondisyon in ganny dekri konman kritik. Sa garson ti pe antreprann serten travay kot en boatyard letan i ti ganny blesir grav lo serten parti son lekor avek en lekipman. Lapolis ti ganny alerte lo sa lensidan ver 1 er 40 apremidi e en lanket in konmanse dan sa ka. Dezyenm some Lanmerik Lafrik in termin avek langazman Prezidan Ameriken Joe Biden pour Lanmerik siport demann ki bann pei Afriken in fer pour zot annan en pli gran lenfliyans dan bann forum miltilateral. Prezidan Biden in dir ki Lanmerik i krwar ki in plis ki ler ki Lafrik i annan en syez permanan lo Konsey Sekirite Nasyon Ini. In osi promet ki pandan prosen rankont bann pli gran lekonomi dan lemonn, G20, ki pou fer Lenn lannen prosenn, Linyon Afriken i devret ganny en syez permanan dan sa group. Prezidan Wavel Ramkalawan in byen akeyir sa bann lanons e i demande ki annan en swivi pour enplimant tou desizyon sa some. Pandan sa trwazyenm zour some Lanmerik Lafrik, bann pei Afriken in met devan Prezidan Biden sis priyorite ki zot anvi Lanmerik i siport zot avek. Parmi sa demann ki Lafrik i annan en syez permanan lo Konsey Sekirite Nasyon Ini e ki lannen prosenn, pandan prosen some G20 ki pou fer Lenn, Linyon Afriken i zwenn sa group konman en manm permanan. De pozisyon ki pou donn Lafrik en pli gran lenfliyans lo bann size enternasyonal. Se Prezidan Senegal, Macky Sall, ki ti fer resorti sa bann pwen de lapar Linyon Afriken. Prezidan Biden in donn sipor son gouvernman pour toulede demann. Prezidan Sall ti osi atir latansyon Lanmerik lo lezot konsern. L'Afrique réitère son appel pressant à la levée des sanctions qui continuent de frapper le peuple zimbabwéen. Nous sommes préoccupés, Monsieur le Président, par le projet de loi américain portant sur les échanges économiques et commerciaux entre nos pays et une puissance étrangère. Ce projet, avec sa gamme de sanctions qui vise tout un continent, est une première dans les relations internationales. Lezot priyorite Afriken i tous lagrikiltir, sanzman klima, lenvestisman dan lenfrastriktir e ki det bann pei Afriken i ganny efase. Prezidan Ramkalawan i dir ki i satisfe avek deroulman sa some, me in dir ki Lanmerik fodre pa oubliy bann pti zil ki pe devlope dan kad son progranm korperasyon avek Lafrik. Satisfe ki pou dir Lanmerik pe pran Lafrik bokou pli serye. Bann lezot lanons kot bann finansman i konsernen, kot ki pour lanvironnman, ki pour lenvestisman, ki pour lo sanzman klima, pour ed bann diferan pei Lafrik pour fer sa move from petrol, fossil fuel parey nou pe dir, pour nou al lo lenerzi renouvlab. Petet mon ava dir en pti dezapwentman ki mon ti fer resorti dan mon prezantasyon lo sa eleman klima, se ki souvandfwa letan zot pe koz Lafrik, zot bliye ki pou dir Lafrik i pa zis kontinan Afriken, Grann Ter parey nou dir an Kreol, me ki i osi annan bann zil. E nou bann zil Afriken pe fer ekstrememan byen. Alors ki bann sef deta e gouvernman Afriken prepar zot pour kit Washington DC apre 3 zour byen sarze, avek bokou konversasyon, bokou lesanz, bokou ponnyendmen, responsabilite i aprezan lo gouvernman Ameriken pour li montre mannyer i pou al enplimant sa bann bel bel promes ki in fer. I reste ankor 2 an dan manda Prezidan Biden e depandan mannyer sitiasyon politik Lanmerik i evolye, se avek letan ki nou pou war si sa partenarya ki Lanmerik in anvi etabli avek Lafrik pandan sa enn some Lanmerik Lafrik i enn ki vreman favoriz depi bann pei Afriken ek Lanmerik. E se avek sa ki nou ariv a lafen nouvel. Dan ankor en pti moman, nouvel sport avek Vitana. Bonn kontinyasyon pour swiv bann progranm lo SBC e en rapel ki la avek sa move tan pour evite bouze si pa vreman neseser e pran byen prekosyon pour evit okenn lensidan serye. Reste sen e sof. Bonswar.